Hiljaaeg! Näitame uuele poisile, kes siin boss on. See peaks olema väga lõbus, eks? Tead, mis on lõbus? Võitmine, nagu meil alati. There's never been a better day! Sel talvel. Oled üsna enesekindel kuti kohta, kes hakkab kohe kaotama. Pange kelgud valmis. Sel korral on kõik lubatud. Suureks võidusõiduks. Mis selle viga on? There's never been a better day! Järgmine kord läheb paremini. Meil on vägagi põhjust uskuda, et Säkk tegi sohki. Tere! Üllatusvisi! Ma nõuan kordus sõitu! Tore! Uks on seal! Ei, täna on! Aken on seal pool! Me jätame soombad alles, ma luban! See peaks lihtne olema! Franki vedas küüni peale kihla! Mida sa tegid? Kuidas sa võisid? Küün on kõigi oma! Kui sa tahad sõda, siis sõja sa saad! Me peame kokku hoidma, et päästa küün! Ainus asi, mis kutsud vajavad, on armastus! Nad on nii nunnud! Räägitakse, et sa oled küla kõige tugevam poiss! Ma seda armastuse värki ei tea, aga läheks siine! Ära muretse! Mõistus võidab sohi iga kell! Mu kelk on parem ja mina olen lihtsalt parem! Teeme ära! Kelguralli! Hei, kuule! Ma püüan tööd teha, eks? What if tasa? Me oleme tasa! Kinos 11. jaanuarist.